Ahile, chomchan ga pan kit taute. Ipi le tuni nikho hi April tarik 6 ahi kit tan, vangphat umtah in, sepai ho thi mang vang kisei poi, hijeh chun, amasapen a Pathen thangvah in um hen. Chule tuni nikho janlang pung 9 don chun, jucha hon Gaza khopi a konin rocket 10 ahin kap kit uvin, hiche rocket ho chu Iron Dome in akap kha lou ho chun building in ho jong akha in, Ashkelon muna chule veranda glass ho jong akeh in, mi thum tobang hi akitong kha ume kitin, amavang chu serious be poi. Hiche rocket ahin kap u hi Ashkelon toh Ashdod, Netanya kiti ho ahin target u ahin, chua chun siren jong aging dungdung jengin, chua chun mi ho bunker a alhailut uvin, hiche chu Iron Dome in jong ijat ham tah chu kaplhah ahi, keh khat lang. Chan geiya genthei hahsat thoh tauva Gaza ho hi, akho hi ga ve leu chun, butvai kisoh jeng hitan, ijat ham tah. Ahivanga Israel chate suhmangna dinga amahon rocket ho hi phatseh a kap ding ahin tup thotho ahin, jongle amahon nehkhah thotho diu ahi. Chua chu IDF hon ahin kapna mun u chu alethuh pai u ahi. Rocket ahin kapdoh tengle ahin kapdohna mun mun u chu bomb ale kap khum kit u ahi IDF hon. Ipi le tulai hi October tarik 7 a thil gal hung kipat nia sepai, frontline a sepai alhahsam jeh chun Israel gam frontline lang ti ding ham, Gaza toh kinai lang hi kho ijat ham tah chun boina ahiloule thina tamtah in ana toh in, hijeh chun Israel government in jong tua hi hitobang October tarik 7 a thil ahung soh kit louna dingin sepai 20,000 val tobang frontline a kigol ahitai tua hi. Amahon sun le jan a Israel mipite aven u ahin, nomtah a mipi hon na atong thei uvin, phatseh a hiche drone toh kithoa, hiche boundary a hi terrorist ho hung lut thei diuva, hung lut thei lou diuva pan ala u ahin sepai hon. Tua vang hi lungmon mama jeng ahitai. Amahon pan la lou hile, koimacha hi nomtah a natong thei lou ding. Koimachan, hiche frontline langa hi koimachan Torah hile, ipi hile, lungmong tah a jong koiman ajil thei lou ding ahin. Tua vang chu lungmon mama jeng tan, tua hi Gaza a jong hi, kasei ma bangin Gaza jong hi mun thum lang tah lo hitan, niseh le thal git bom git um jing jeng ahin. Tunnel ho, akap kehna ho bang, hoi ga ngai a hile, agim nei lheh jengin, leiko in kap keh teng le. Hiche hi kilometer 15 ahin, Sderot toh Gaza kikah hi kilometer 15 tobang ahin, avel a iche ding ahile tahi around a kivel thim a khu. Ahivanga, hiche bomb git chu nasa lheh jengin, building ho, building kot, window kot ho hi akithing jeng jin ahi, hiche tunnel ho ahin kap ji teng ule nasat dan ji umlou ahin, hiche hi angaina kisep ahitan, akoma cheng ho, Gaza naiya cheng ho hin iga gel a hile, Israel gam hi gam polanga um ho hin ga gel leu chun, asunga chenna ngam ngam jong umlou ding ahi, ti mai thei u ahin, ahinla asunga i um teng le, khenkhat in gal hephalou jong mi tamtah um kit tho veve in, hiche ho Gaza toh kigamla ho hin ahet phah lou ahi gal kiti hi. Amaho hin nomtah a hinkho aman kit u ahin. Tua dipcha a ipi ham, niseh le bomb git kija pha ho vang hi themkhat, numei chapang vang chu adipcha jiuvin, bomb ho kija ji chun, hijongle Mi tamjo hi bunker nei soh kei u hin government in sa ahin, houin jouse tua jong hi Sderot hile, Ashkelon hile, hoilai lai hile government in bunker asa ahin. Houin kai a iche teng jongle, hiche houin a ikikhop pen a chu bomb hung gin ahile, lhailut thei ding ahin. Chua government in houin mun jouse a jong bunker asa ahin. Lungmon mama jing tan. Tun bomb hung kipat dan ho iti. Bomb in second ijat ajot nam ti ho gasei leng chomcha khat in. Khalou khat le ni um maithei jeh a chu Gaza a kona hi bomb in kap teng le second 15 ajot chu Sderot chan hi. Ashkelon chan hile second 30 ho. Ashdod hile second 40 ho, hita kikhe jep jep, kikhe jep jep ahin na. Tua chu Sderot vang hin naicha khat ahin, Gaza a kona. Second 15 bou jot ahin, chua chu siren ahung gin gin le, gangchel a bunker del ding ahi jengin, hichu kigot manna phat vang chu um tho ahin. Siren ahung gin a pat a chu ilhai le, nomtah a kilhai man mama ahin. Ahivang chu donsah lou a, alhai lou ho vang chun alop lou ding ahi. Chua hi Gaza toh boundary a fencing kikai ho khu, thi dai kai ho khu, chu khu October tarik 7 na in phut vang u ahin. Hiche khu adai pa khu achunga vacha chu jongle kihe ahin. Ahinla October tarik 7 ni chun thil um jouse Pathen a kon ahi jeh chun Israel chate sepai ho jong soti kilhauvin, nomtah a Sabbath nikho mang ding, kut nikho mang dingin, mi jouse akisah tah jeh u chun, hiche boina pa chu nasatah a hung lhung ahin, koima chan adonse vah lou ahin, jet fighter akou uva hijongle, asei dan uva chun, anahsah pouvin. Apehpeh chun jet fighter in sol leu, Gaza toh boundary a khu Hamas hon koltang ho, hostage ho ahin man uva, ahin jampi uva chu, hilai a khu ana tingtan u hen lang hile abon a, koimacha koltang umlou ding ahin. Lamkai len lang ho, jet fighter lenna lang panga mopo ho chun, jet fighter ahin sol nom lou jeh u chun, pungkal 8, pungkal 9 tabang chu, hita chu, hiche Gaza toh boundary a khu firing um jeng ahin, mihem nikho khat na 1200 highway panga hita chu kijam jeng ahin. Israel chate Hamas hon akap lih ho chu 1200 tabang ahin, hiche ni a thi chu chap jeng ahin highway chu. Gari jong ahal uva, hijongle Hamas ho jong tamtah thi tho amaho jong. Ahin nungdel uva chu tamtah kap lih u ahin. Chule Sderot khoa hung lut ho jong chu Toyota Tundra che ahin viral mama jeng che gari Toyota akang, akong um pa chu. Hiche jong chu Sderot khosung hoa hung lut ahin. Hiche jong chu anung soldoh lou tauvin IDF hon. Mi 50 tabang hung lut na tiu hin Sderot na hi. Hamas ho hi chu jouse chu abon a nung sol lou a, IDF hon akap lih chai u hi. Ni thum hoitah ho khosunga hi operation abol u hin. IDF hon hiche operation abol nauva chun India mite, journalist ho umin. Hang kasah dan hiche nikho a chu. Vaikhonunga video kana mu khat na chun, hiche October tarik 7 ni Sabbath nikho chun, hiche kolpa chun lim video hoitah la jengin, IDF ho hung lhaina ho, khosunga round ho akap hin, gimnei lheh jengin. Hiche nikho a chu, ni thum sung hi koimacha khosunga, hiche khopi sunga hi, mi 30000, 40000 tabang hin khosunga cheng hi, khopi ahin, ahinla, ni thum sung vang hi koimacha polanga pot umlou ahin, ama chamtah a polanga pot umlou ahi. Chule, Israel PM pa hi Europe country ho a hi koimachan welcome lou ahin, ICC kiti ho hin abet nom lou ahin, amaho hin Israel gam ahin khokhel a ahile kamat diu ahi tia ICC hon hitia chu thu apeh jing u. Chule chu Hungary kiti ho, amaho gam chun Israel te hi apanhu ahin, chua chu tu chunga hi Israel te apanhu jeh uva chu Bibi hi, Netanyahu hi akou ahin, hiche akounauva chun amahon thupi tah in ana welcome uvin, video ho jong ana la uvin, chua hi Israel Prime Minister pa hi Hungary a jin ahin, hichea chu Washington langa che kit ahin, Donald Trump toh kimu dinga, ama hi Donald Trump toh hoitah a hung kihou dinga ipi ham, koltang ho lhatdoh ding dan ho hoitah a kihou dinga gapotdoh ahin, jing le thai a hung kile kit ding ahitai. Tuni ipi le abana Friday jan langa chun Hamas luboh ho ti dam, koltang, Hamas luboh commander ti ding ahin, amaho chu mi li IDF hon akaplih uvin ahi. Amin chu khat khat in gaphongdoh tive. Amin vang chu seihah thei in gaphongdoh tive ipi le. Kipa um lheh jengin mi li ahiuvin, Sadi Diaf Al-Hamid Falouzi. Ama hi terrorist ahin, Hamas ho lah a East Jabalia a battalion ahin ama hi. Chule October tarik 7 nia hiche Gaza toh boundary a koltang ho kaimang lah a hung jao ahin ama jong hi. Tua hi neh kha ta chu thi ta chu. Anina chun Muhammad Sharif, ama jong hi terrorist ahin, Hamas general akitin ama hi, General Secretary, General Security, General Security akiti ama hi. Ama jong hi hostage koltang ho langa mopohna nei dan ahin, koltang hon ipi ham lhadoh ding phat le mopohna anei ji ahin ama jong hi. Alen pen a anei dan ahi. Muhammad, athumna pa chu Muhammad Hani Atiya Daul kitin, ama jong hi terrorist, head of Hamas akitin, head of Hamas rocket. Ei ha, ama hi rocket lampanga mopohna anei dan ahin. Chule alina pa hi Muhammad Isa Mahmud Askari akitin. Amin u hi sao thei lheh jengin, che chu chauh hi. Terrorist ngen ahiuvin, Hamas Northern Brigade rocket. Gaza muna ama hi north lang panga rocket lang toh kisaiya mopohna nei dan ahin ama hi. Amaho cheng li hi Friday jan a chun IDF hon aumna mun uva, abon uva hi kaplih u ahitan, kipa um lheh jengin. Tua hi alamkai luboh ho kap chai vang vang tan, ol ol a hung kichai thotho diu ahin. Amaho hi mi khanse te ahiuvin. Tia hi ga kisei sao be le, Pathen in Israel chate hi hiche gam hi apeh chu. Ipi dinga hichelai gam hi Israel chate apeh khel khel ham tia ahile, Israel chate hin Torah ana kisan uva, Pathen thupeh dan le mol ho ana jui u ahin. Ahinla Israel chate ana chen masang uva hichelai gam hi Canaan gam akitin, Canaan kiti ho hi Palestinian kiti ho, amaho ahiuvin. Amaho hin thupeh imacha jui lou ahin, thupeh imacha jui lou ahin. Pathen thu toh kisai dan le mol ho kiti ho imacha anei lou ahin. Hiche jeh a chu Pathen in Israel chate apeh ahi gam hi. Tia chu anodoh a, ol ol a Israel chaten ahin lo hitai hiche gam hi. Ajeh chu gah het thei dingin Israel chate a ahina ipi ham akilahna pa chu gah sei leu hen, Joshua kiti pa chun Israel chate ahin puilut in, Mosi thi nungin Israel gam ahung lutna chun Canaan mite aumin, gam vel hi dinga asol hin, Joshua in. Chule Mosi in jong athi masang gam vel hi dinga asol hin, Israel gam hi phanam, hoinam, gave un tia agasol a chun, Canaan mite ana cheng uvin. Hichea chun Pathen in thil kidang ajat jat miracle ana lhunsah in, hiche gam vel hi a che ho chu akichat lou diuvin, mol le lhang ho akal nauva chun Canaan mite chu alen alen thei u ahi ti chu, mi ho chu alen alen thei jeng u. Amaho hi athisah e ti chu. Gam vel hi a ahung ho, ahung pet na chun, hiche Canaan mite chu apul thi uve ti chu. Pathen in athisah a, niseh le lhan a kijong, kijong, kivui, kivui jeng u. Hitia chu Pathen in athisah e ti chu Canaan mite. Kivui, kivui, kivui jeng u, Israel chate ahung lutna diu hi a chu. Thi, thi jeng u ta chu amaho hi. Tia chu agam in apehdoh, alodoh ti di jengin, Israel chate ahung kitol lut uva hi amaho jong pot u ta chu. Amaho bou tu khang a hi democracy gam ahi ta a chu, vannoi gam tin nam chikim gam, gam khat a chen thei ahi jeh a chu, ol ol a hung nung, hung nung, hung nung lut kit uva ahile, hung pilhing khau ti thu ahin, jongle ol ol a hung bei thotho diu hi Gaza kito jong hi. Ol ol a hung bei ding hi kinepnau ahi. Tua hi, Tuan i Gaza a kasei bang chun mi tamtah in jong angai khalou um maithei ahin, hiche Gaza gal hung kipat dan ho, October tarik 7 a gal hung kipat dan ho hi neokhat gasei kit leng. Hiche October tarik 7 nia a viral mama jeng ni vannoi leiset in aga het thei pen chu, Bibas te family, nupi khat le achate ni hi Hamas ten amat uva, amat jou jou uva chun, tahi anu hi mi melhoi tah ahin, chea chu achate ni tahi alengkol uva pom ahin na. Tachu anu chu mi melhoi ahi jeh chun, hiche Hamas tengnu mi ho chun amatna mun mun a chu akaipu a tol a sot lhu uva, asuhset pai jeng u ahi. Hitia chu hung kisei ahin. Achondan le val mama jeng amaho hi. Achondan hi val behseh u ta chu. Hiche sun chang noiya hiche chapang ni, hiche anu chu asot lhu uva, aluppi jeng dan u chu. Hiche vannoi leiset in apona mama jeng in hiche ivetna ahile, koimacha apona lou umpon, hiche ho pam hi aneh u tan, hiche Hamas te hin. Amaho hi achaval dan u hi. Hiche October tarik 7 nia chun, chapang naosen dihdeh, lha khat lhing bep ti ho oven sunga jong aselut uva, tachu thao chu. Ale, October tarik 7 nia chu ipi ti hung lut thei u ham iti ahile, Gaza toh boundary khu fencing kikaipa khu tractor a ahin phut vang u ahin, lentah a RPG a hung kap u ahin, seidan uva hi. Thil dang a chu kisukeh thei lou in hiche fencing khu natoh kha ahile light current namat ding jengin, meithal a, meithal chang a hung kap vang thei ahipon, ahinla RPG ho hung thi phat le themkhat hung vang, hung len ahin. Hiche chu RPG a hung kap vang u ahin, chule tractor a hung aphut vang u ahin, hiche ahung let phat na chu alom a hung kitol doh jeng u na, bike ho a hung lhai doh uva, imu soh kei diu ahin, chule drone ho vel a hung leng u ahin na. Taisa amaho hin, hitia chu jingkah pung 6 makhai a hung kipan u ahin. Hiche chu Gaza toh kinai penpen, sepai bases khat umin. Chulai chu amasapen a attack abol u ahin. Lai chu achai chai uva hi. Aban a mano mano hin. Hiche hi, hiche nia sepai basis jong chu sepai ho tamlou ahin. Atamlou jeh uva chu ajo u ahin na, Hamas ten. Mi jouse lhangpi a in sotia che, kut mang ding nomtah a, inkote toh, ajicha toh mang ding. Hiche nikho chu mi jouse kigotna, Israel pumpia kigotna pa chu ahile, kum khat sunga kut, Lhamboh Kut hung lhung achaina hita chu. Kut chaina. Lhamboh Kut ni sagi kimang hin cha, achaina kei man ding pa chu mi jousen atup ahin nomtah a. Hiche pa chu mang dinga ana pot jeh uva chu sepai jong lhasam ahin, muntina, hiche Gaza toh boundary ho hi sepai lhasam ahin, police ho jong lhasam ahin. Ahinla kidang khat chu Sderot jong Gaza toh kinai, tengle Netivot kiti jong khu Gaza toh kinai kit in. Hiche nikho a chu Netivot chu, Netivot bulu dinga jong hi kon u ahi ti chu. Tua sepai basis ahin chai chai uva hi. Kitol phei uva, Nahal Oz ni ti ho vel, Kibbutz Nir Oz kiti ho. Hiche kibbutz kho neocha cha ho chu. Mi atha tamna ho chu chan bulu. Hichu ahin chai chai uva chu, festival aman nau chu Noah kiti pa chu. Chulai mun chu gapha asuhdoh u ahi ti chu. Chulai mun chu abolchah ding mong mong a acheu jong chu ahipoi ti. Alam git ho ipi ham, music alhah git ho chu, ajah phat u chu, ei, lang hin mi um e tia adel u chu. Hamas te chun. Hiche nikho chu Sabbath nikho ahi a chu, music jong lha phal lou, light on off bol jong phal lou, music kiti mong mong bol phal lou ahin, kama vang la sah thei ahin. Chu, hiche chu ahin, hiche chu Pathen tahsan lou ti dam, dan le mol nit ngap lou ho chu, khel lou nit te amaho chun, hiche nikho a chu, music van khovah kei a lha uva tua chu lam u ahin, numei le pasal lam khom jong ahin nomtah a. Hiche pa chu chungle aga lampi khat u milim chu, milim jong alampi u ahin na, atah uva milim khat alampi u ahin, thanom tah a, lungdon um tah chu, chu iga gel a hile, thil neocha khat a pat a mitphet kah lou a hi boina lhung jeng ahi chu. Chuche chu, hiche party bol sese chu, mihem 3000 val, asei uva le 3000 kitoh chan ati chu. Hiche lai mun a chun, hiche uva chu, hichong chu achai jou uva chun Netivot bolchah ding ahung kit uvin. Hiche Netivot jong hi, khopi khat ahin, mihem 40,000, 50,000 tobang cheng ahin. Hiche bolchah dinga chun Toyota 40 tobang hung lhai ati chu, akong nei ho khu na, tender kiti ho 44 tobang hung lhai in, alut uva ahile, sepai ho hin ana het u chu, police ho hin ana het uvin tin, akikappi u ahi ti chu. Khenkhat in asei ahile, Netivot alut ngam lou nau chu, Netivot a hi mi tzadik, mi chonpha ho, mi tamtah kivui ahin athi. Hiche Rabbi ho, mi minthang tahtah kivui ho ana um in, hiche chun aven ahi tin. Hiche alhagao chun aven ahi ti chu Netivot chu. Chuche chu Hamas alut gon uva ahile, hiche lhagao ho chu hung kumsuh uva, khopa ma atin u hin, nang lut thei lou diu ahi ti. Hitia hung asei uvin khenkhat in. Chule, khenkhat in asei kit na chun, iti le Netivot chu lut ngam lou ham tile. Hiche October tarik 7 nia, Netivot alut ngam louna jeh u chu, Netivot na police ho hi, tama tam um chu. Hiche nikho a chu, Hamas te ahung tauve ti ahet phat uva chu, a line a khopi pam a gol uva, police ho chu a line a ana bou uva. Ahung lut uva chu kap thu, kap thu jeng na, khet chau. Kap thu, kap thu jeng ta hi. Phat na chu, Netivot chu bolchah ngam lou ta chu. Phat na bike na lhai uva, police ho khu, commando khu. Bike na hatna, hatna lhai uva. Hamas ho chu aga kap jiu a teng le hung nung lhai kit jiu. Chea chu Netivot chu akhoh thei lou chu. Netivot kiti chu tham thei lou chu. October tarik 7 nia chu Gaza toh akinai, akinai ahi ti chu. Netivot hi. Chea chu Netivot vang chu alut thei pou ati chu. Chuteng le tzadikim ho lhagao in jong kithopi hintin, alang langa ta chu ipupa te ho, michonpha hon akithopi jiuva chu, hiche nikho a chu Netivot chu abulu jou lou ahi. Chule, Gaza a koltang ho hi ahahsat dan dan. Hitobang hi vannoi leiset a um hi ve ta. Mi gamdang a koltang ho khomin bu le me hoitah nehsah uva, hiding banga nehsah u chu imi jouse. Hoilai le Burma hijongle, tua Hamas te hin koltang ho hi hoitah jong neh apeh lou u, tui jong hoitah pe pou ati chu. Interview abolna khat uva hi, Eli Cohen kitipa abolna khat uva aseina a chun, chule adang dang hon aseina uva chun, ahah dan dan hi, gotmun ahi tiu chu, hiche Gaza koltang hi, Satan a noi, lei noi langa eipui jiuvin, jingkah nilhah le breakfast ho kaneh chai teng le, numei pasal tilou eipui lut uva hita hi, kakeu a, akeu changa eiumsah jiuve ti chu, hiche leiko noi langa chu. Dam a tap jeng. Teng le, kadang u chah val teng le, latrine tui pou jong kadon jiuve ti chu. Hahsat di dan gagel leu chun. Chan geiya chu hahsat atoh chu. Ahivanga, chan geiya chu hahsat atoh jeng vang uva amahon Pathen ahaimil lou ahin, Sabbath ni jong hi ahaimil doh u tan. Hiche nikho a sei uva le, hiche nikho a kiman ho sese hi Sabbath nikho nit koimacha umpoi ti chu. Pathen in asei chu ipi ham tile, kacholngah ni hi nanghon nanit diu ahi ti chu Pathen in. Hiche atheng a, mei jong nati lou diu ahi ti chu. Tia chu, hoitah a hin nit teng le cholngah nikho, Pathen nikho chu, Pathen jeng jong kichol ahi jeh a chu, hiche Sabbath nikho a hi, hiche chu Pathen in phattheina eipeh hin ahuhdoh ji. Hiche chu koltang ho jong chun, hiche Sabbath nikho a, ahet Sabbath nikho hi ahaimil tauve ati, ipi nikho pen hiti ham, Sabbath nikho hi ati uva, amahon lungdong u. Ahivanga chu, amaho jong aginchat dondon uva hi, Sabbath nikho ahin nit tauve chu leiko a chu, Kiddush Hovel ahin man uva, bread neocha cha ahin neh uva tahi, khut asil uva. Hichu ahin man uva ahile, mi ijat ham tah hi, koltang hung kilhadoh ta chu, hiche ana nit ho hi. Hichu chu Pathen thu aloupi dan dan chu, Sabbath nit ho hi na. Tia chu, hiche koltang pa chun, Eli Cohen kiti pa chun, ahoulimna chun, ahahsa val behseh jenge. Agangthei pen in koltang sese ladoh jeng uvin, tia ngehna ahin nei chu. Interview bolna chu. Tia ama jong kap jeng ahi chu. Mitlhi kithi jeng. Athu hah val e ti chu. Hichea chu mihem hi, ihin lai sunga jong hi, gotmun a kium thei. Gotmun a kium thei hi chu. Ihin lai sunga jong hi. Mi alhangpia chu, mihem chu athi jou teng le gotmun ajot chu. Gotmun ajotna, lhagao level dungjuia isei ding ahile. Mihem athi jou teng le gotmun a lut ding, Gehinnom a. Alhagao hung kigot ding. Hita hi, kum khat lang. Mi phalou ho ahile, kum khat lang ahi ti chu. Lhagao hung got diu. Thilpha ana ha bol jep ho chu le, ta lhom jep, lhom jep. Lhangpia mihem hi athi jou teng le, gotmun a lut ji ahi kiti. Ahinla, tua hi mihem hi idam sunga jong gotmun a kilut thei ahi ti chu. Gotmun hi chi tamtah um in na. Kidam tho, ahivanga gotmun a kilut thei. Ahijeh in, ipi hile, kitilkhou nom nau chu Pathen thu mama ahi jeng in na, koi koi. Insunga, ju le sa nelou a, kitilkhou jing ding, ti pa chu ahi jeng in, hiche chu insung nom pen ti di jeng in, insunga ju le sa kham lou a, insung nom semdoh chu. Hichu ju le sa kham kiti hi, Solomon lengpan jong asei in, hiche ju hin mi dai chavai meimei ahi ti chu. Hichea chu, Ju a nahung kitim jou a, ju a nahung kitim jou a, nalungthim, lungneng nahin ken jou a, iji cha, naji nacha nahin ngailut teng le hiche chu phattheina, Pathen a kon phattheina ahin. Hiche chu mihem khat chu masapen a, imi jouse lhangpi a lhepna hin ju ho hin mi asuse in, hiche hi lhangpi a kisemphatna dinga hi, insung semphatna dinga ju hi ihung don lou a, hiteng le bou hung pha hin, ahi chu ju hin mi tamtah asuse in, lhu jong atongkha in, teng le mihem tahsa jong atongkha in, ahinkho jong asao ding lai asuse in ahi ju kiti hin. Chu kathusei hi, khenkhat in ngai leu chun, ipi thusei ham nati mai thei hin, achun ipi ham kahin kai mina kahin sei ji hi. Nopna dinga. Chua chun tun achaina dinga thu neokhat gasei leng. Burma langa ling kihot pa chu tuni chan gei hin mihem 3085 tobang athi um tan. Akisukha hi, kitongkha hile, 4715. Chubana, akivat mi tamtah, mi 300 val lahdoh ding kivat tamtah um nalai ti chu. Chule Japan langa jong ling kihot ti ho kisei in. Chule leiset chunga hi Pathen deh hi mihem tamtah um in na. Pathen deh kiti hi mihem tamtah in China kiti ho, Japan kiti ho Pathen adeh u ahin. Hijeh chun ipi ham tile Japan ho hin twikhanglen hi abang aget u ahin ta, abang hi na fencing bol a, asang asang a. Hichu twikhanglen hi ahung kinoh phat le khopi hi asukeh lou ding tiu ahin. Ahinla twi chu ahung kinoh phat chun vanlaijol a lengtou in tin hung kijil in na. Hiti chun abang ho chu akhet le jal a le khopi ho chu suhset jeng ahin. Hitobang chu hi Pathen deh lou ding leiset chunga hi. Amahon Pathen dehna asem u ahin. Chu hi ima jouse hung ana umsa in Bible a hung. Babel insong ana sah vang chu, hiche Babel insong asah vang chun, Babel insong a hi ipi bol tauvam tile, achungnung pen a khu van dot phahel a sah ding tiu in. Sah chai kei teng le achunga khu ipi koi ding tiu ham tile, milim Pathen tundoh ding tiu chu. Milim Pathen tah tundoh ding. Pathen umpoi, Jesu i Pathen ahi ding tia atundoh uva ahile, hin tundoh diu phat chun Pathen in jong ajan kah a pao in chehsah in abon a kichai. Atundoh jou lou ahitai, hiche Babel insong jong chu. Hitobang chu hin Pathen thu, Pathen deh kiti hi chai thotho ahin. Chua chu twikhanglen kiti hi a force a hana hanin twikhanglen hi Pathen in aphoh thip lou ahile, twikhanglen jong hi khopi jouse hi asuhset thei ahin, twikhanglen hin. Ajeh chu Pathen aw jah teng le bou hung thip ji hi twikhanglen hi. Twi hin, twi hi khopi a hi kaldoh go ji chu a. Veleu chun twikhanglen khu. Hitia hi hung kinoh jin teng hung lhai ji ve ta. Teng le nei, leingoi chan apha teng le kinungle kit ji ta hi. Teng le hung lhai kit ji. Hiche jong khu Pathen in ana seipeh ahi ti chu. Leingoi chan nen pha ding, teng le nang kinungle kit ji ding ti chu. Khuti lou le ama hi thanop dan dan twikhanglen.